Ti Masakbayan Full Episode Channel ay ayatin mi unay ti panakang egem. Daytoy nga episode ket agpay keng kametleng. Simangpet ka din ni Ivy nga anak da, bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta, ket anak met ni Cristel dayjay nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga ano da makangagking ka. Kit madoktalan da ka insukat ta idi naggiddan kayo anak-anak ni Cristel di ospital. Maibutak-tak laeng dayjay apalimad. Nuag sa uti ka sa buwat ta idi a janitor ti ospital. Awanen dito'y dayjay a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amira ti palimod ta. Ti inserrag mo akatulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak dayjay agayem ko. Apay nga ijay pay balay ni Cristel ti nangiserkam ken kuana. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin a mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti maris ti kurtina, kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatam! Apay ka di asan mo akayat? Napintas mo ti maris na ti kuna. Napintas siguro iti kaskan ka abakat. Ngam Jack kayat. Ay, anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan nakabakat? Tapno kas jay ti maris ti kwartok? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kong tagin na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si mangpatkan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubliak a sumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy, ingkaman gumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang taglutluto ak pa'y tatang. Inkakid din. Tawad ti sigarilyo. Saan ka manan ngagpambar? Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapan kan no di mo kaya tamasipad ka. Sige. Owan tatang. Mapanakon. Apay nga ta ajak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. Dahil tamat nga ruti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kaguran na ti mabagaan. Saan amaanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas dyan kadagiti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ang amore no kasta. Di ta maumamang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Gusto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasayaat mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit ited damot laeng amin akasapulan na. Aywan, agbibiyag akas labak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Ited mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak, saan kumat nga anak? Kayat mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. Asikaswag man. Ngam no maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomenda ken ka ijay abalay. Masapon nga aramidem ti trabahom. Aramidak mat. Rumbang lang. Tano saan? Ammomon ti aramidakan ka. Ha? Ammunak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na.
iti anak ti kinagiddan na anaganak ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan. Mayat kano ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakkel-abalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram ken ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inatiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rod, no nya launay ti kaguram kinkwana. No apay nga isupay abaknang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit kumati nagkolehiyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake tabaknang. Ngem isumanen tinangagaw iti ayatan. Kayat mo asawen ni Jake ti ayatan? Idi dayjay. Ngem inayat ka man nga uray saan ka baknang. Impagarop mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod, kunak no baknang ka. Ngem saan met gayam. Papa, nauma akon iti TV ijay kwarto. Pati ijay katrik. Kayat ko, ijay king size anapuskol ti kutsyon na. Anya pa lang ti sapulom iti katrim ay iha. May sammat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no may deliver ditoy. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak, iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga order ko. No diyo kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din aya, iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No diyo tong palan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tong palan nyo matlagaya. Ngam ado pa'y lang asermon nyo. Kitaan nyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam. Nalaing ka kadingag kanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadag iti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti kapagadalan ka pa'y iti high school. No addala kumadakkel a kwarta, ket ijay ka kumapagadalan ni Chloe. Tapno makitam, no nalaing wenno saan. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kuana? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kuana. Kasano ko mga amom? Ado ti gayem ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Ang maarte ka no. Suberbiyada ka no. Apay anak kabisuot ka. Anya ka diti parikot. Agsagana ka, tamadamdama, sikandag kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy. Nga ado kano ti masuron kin ni Chloe ije pagadalanda. Apay kumakasurunda. Apalan da ka diti, kinabaknang na. Nalabi takas na. No saan kumaanangin na ije pagadalan na. Ijay kumanga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Bagi di pagadalan na talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasat tuman ti mapan ije asidag ti pagadalan da. Tapno makita kuman met ti anak ko. Intanto iti kantin iti asidig tigit ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da.
Aday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidag ta iti gate. Tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, si ka-driver? Saan ka nga agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Asino ka? Saan ka nga maam mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga tao mo nagak iti gate. Aglisi kayo? Imudagan iti gate. Di nataingkan ka, no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayon ti balon ko, tamapana ko ni iji pagadalan. Awan kwarta. Oray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwarta. Magmagna ako na mapan iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta. Ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nakpay iti danom tamakain inuma. Darasam! Apay akas jeda nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag da kanyat. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga tati adap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apaya ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami daytoy, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Ngam, jak marik na ti panangipatag da nanang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga ron ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatik inton ang kolehiyo Mala, bayam, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadagiti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Agpaiso ka di? Pangaasim man, Dave. Tulungan nak. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay apo man nagnakay ti salas. Kat ada pang panunutak. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam? No ibagakkan ka. Masungbatam nga ta ti damaga? Kasano nga amok kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino dagiti agnagan iti Mia kan Juancho? Anya? Mia ken Juancho kunam? Tulang ka ka di? Siguro. Amom dagiti. Husto ak ka di? Ay, sa anak pa'y asigurado no amok kuno saan? Apay nga rod anas daw ka idimbaga. Kwa? Kasla nang nangag ko nga minday ta anagnagan. Amo ano isuda tidakdakamatam? Pumanaw ka man langan dito'y. Awan sirbin. Di mo matlagayang masungbatan ti damdamaga. Amira, Mia, Juancho! nakaluto ka ka din? Ay, anya dyan balikas kon? Apay damiya kan Juancho. Ay, iso dati pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka dito balay, akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami nga men. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi.
Nasa una idi nagkita kami idi. Medyo adayumagkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samot, amay may salaang ti anak na. Nasa una, idi nagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samot ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamot ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. At dakapkapsot na iti pagadalan. Idinto takanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing mo dya anak da, madam. Amangan no valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagregat ti agripaso iti leksyon. Agsardengaksen nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di kamot agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mangbang bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Nalaing kami mo't adwakan ni papam. Idi da kami ti agad-adal. Angam, apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti agripaso, anak ko? Kaasi ti awan adal na. Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo, no awan kami. Nalaing ko mga agkantamon ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wano saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di nga agsala. Agpractice ko mga rod nga agsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpat. Data ti mangala iti sweldo na, no agsala. Wala. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Suruan ta nga agsala ti danga. Amangan no di namot kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masurot? Naturturoy ta pay laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga. Ken na ibaga kasi kati kalaingan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Ay, agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna pa madayaw. Free tuition ka kano. Ha? Adapay allowance mo. No agtrabaho ka iti library. Ikagumaak ti makaala iti umuna apa madayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Uwin tasayang ti kinalaing mo. Ay, uwin gayam. Sabalyak man ti saritaan. Anyang ti trabaho ni nanang kentatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan, naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ampun da ka. No saan ta ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag paiso dagiti ugali na makapadismaya. Uray ka disi ka, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day ta nga rod kat, anak ta ni Chloe. Isu nga anusan ta nga isuro, tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinako na, Cristel. Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman iti uray anya na sakit. Ipilit namin na kayat na.
Malidayanak no kas di abagbagaak, ngam di nakmat italtalag. Oh, anya nga tati masakbayan na. Tadi namat ammo adumngag iti patigmaan. Dahil tatirigat na, no ti anak kitsan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, kaya't maitid amin dagiti kidawon na. Nasaya at tadakan si ka, babae. Agpraktis ka man kit di nga agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, nanang, awan arapaap kung agsala iti club. Kayat ko ti makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? Ada nga rod mang tulong kanyak, nanang. Kasano ko ba? Pagadalan na ka, day tayo bagbagam? Nulakas siya ti makagunod iti umuna pa madayaw. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno ada allowance ko. Adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal nga bagbagam. Diyo ka di kayat, ang makaturpusak, nanang. Siyak to ti sarikad-kad yo, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko man, nanang. Kuno sadya ka mo, tagsala. Sana balit ang trabaho akmat dito'y balay. Trabaho amin. Naliday ka man, Ivy. Anya man ti parikot mo? Pilitin nak ni nanang agsala iti club. Puno sadya kaya ti agsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no, pudno adi nakaanak. Pagkunam adinak anak ni nanang ko. Ti ina, di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Iso mo ti mga sagmak kang ka. Gapulang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Jakpay pulos na rik na ti panangi patagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagungot da adagos. No adadamagag kadakwada. Kanayon da nakaturog no adada ijibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kaasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yo ita. Papanam ka day. Apay adamagam. Siyak ti amo. Katulong ka laang. Tapno amok ti ibagak. No damagan damadam tinapanam Aglisi ka. Ay, Tamagnaak. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay, anya ngay ti ibagak kadamam anapanam. Basta nakagpasyar. Awat ti masnok apapanan mi kadag iti babarkadak. Anya ngay ti oras sumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka dimot lang ni Ivy. Isupay ti maswildo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit na. Iso ka no ti agbalin asarikad-kad ta. Damot kidi kalintikan na Ang nung nataengan tanto, kaya't kadipay ni Ivy, ti mga sikaso ka data. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti barong ang maipadamag mo. Madilat ta ti kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yan ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdismaya. Nangag ko ti saritaan da, nga uray bagbagaan da kanaw, kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam itadamat la amin dagiti kidkidawan na. Itadamin? Saan damot nga imimutan? Ngam aglablabas talaga ni Senyorita Chloe. Pag kunaamat nga aglablabas. Ipilit na amin na kayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na, tapno amok no anya ti ibagak kada Madam Cristel. Papanan na ka no? Awan ka no mati mas no papapanan na. Pimanaw latan, adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala, itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe.
Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga, sir. Awan ka no ti masno papapanan na. Apay, asino ti kadwa na. Di namat imbaga, sir. Kinasurunak pa'y di nagdamagakken kwa na. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Nakarong agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Ay, mala ka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ay, kwa, sir. Tikunak, asino nga tati immalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Dinamag ko nga road ngam di na ibaga. Ada ngam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga inrekomenda. Ay, ladingitag. Ngam makitkitak met ngamin anasingpet da madam. Ngam jay anak mo ti. Ay, jak amo no apay akas jay. Guston! Awan ka dita no saan agapukin ni Chloe. When matkit day. Ngam makitkitak asan arumbang ti mapaspasamak. Nikit di Chloe ti asikaswam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay. Kaslada umay dito'y ayan ka. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na. Apay, di umawag man lang no ag-text. Sapay rabiin. Napnapanan nangatan. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin nga i-report iti pulis? Tanabiit pa'y mo't ngawan. Dumakdakkel ngam ad-addamot asumulsulpang. Kasjay, ti tao akanayon na mapampanuynuyan iti kayat na. Alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Amang ano ad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madaman. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan ka no pa'y nga rod. Makapungtot ka no ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamkamali amang dangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikarawak mo't ni Ivy. Lakid eh. Ti anak da ti balsenta. Nasaktan da ni Chloe. Imbagakin ni Amira nga umawag. No kasano. Oras ay. Tapos si kati kumanta. Di ka nagmisuot. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayan ti parikot ko. Isungarod nga yung kakumantan. Tapnusan anak ko na si tarupang. Anyat orasan. Apay nga ita ka lang. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartag ka pa'y. Apay. Aramid ka di tilimpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Ita lang ang mat, papa. Iparityo ka din agragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita ta iti nalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparityo kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta iti nalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparityo kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Saan kan asumong bat tamangan numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Saan na maulit da ito apanagawid mo iti dis oras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanun no dadaka sa mapasamakan ka. Tsak kaya ti panagungat ni Papa iti rabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag da amang sapol kanyak. Kita man no di dagdanak no awanak.
Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag. Papanam, senyorita. Agtal na ka, no di mo kaya't asaktan ka. Ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitin man timbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan nakakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gamin nga inong tanda. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igaw-gawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin na koneksyon ko. Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di mo na ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakhilan. Hanggang kita mantilain na. Hello, Mia. Ada na patid nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simang pet idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na ngagsarita da kumaita abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kan, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwarta na? Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwarta na. Wan, Mia. Dandani tayo nagturpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta, Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto no dodyak mo. Agidan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sana ko na marigatan ta kakadwat. Uray siya ket agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tanto nga rod a librarian. Day tamo timbaga ni daddy. Agkasapulan ka no ti universidad iti librarian. Ay, agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayem ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Kanya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro tida kasama pasamak kan kuha na. Taapay asa anak ngagdanag unay. Ura siyak mat. Kasta ti mariknak. Diyak mat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manula ang aldaw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ay, ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Diyak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyanan. Agrubwat takit din, taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka din nagbirok. Napanda iti opisina. Nangagko ti saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adida mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangagko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da.
Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Ala nga rod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka ti text no chat ni Chloe kan ka. Awan, awan tinasakit ang bakrang ko. Isukit din ti kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur chamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik, nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Ay, pakawanan nak ti na marswa. Diyak maawatan. Nuapay anaawananak iti ganas ken ko na. Dakes taka di anaganak. Kaapay nga agpad akas dati marignata. Diyak maawatan. Ang anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakam ti ipapay na. Iso akas to iti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe? Kabayatan ti kawan mi. Awan mat sir. Awan mat text no chat na. Adapay siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to no nya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siyak ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe sir. Aglablabas. Pudno tako nam. Ay, napanan na nga ta. Awan samet kabagyan nyo dito'y apagkamangan na, sir. Wen, taadayo, ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel, tagtagay mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Ay. Apay akas jay. Apay, anya tinay tagtagainap mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimwar. Nakita nga addas iding iti likod ti lapayag na. Ne, kasano ti pan nakakita ako nam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idigam na tinapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag anakitak ti siding. Idikwan. Naulawak. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dingli Chloe. Kaslasaan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko, iti na itagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag, ti inyanak ko nga ubing. Nagsapa ka na bimbangon. Katkas lagdardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapul adamagak amin anaganak, iti da iti abulan, tawan kan aldaw. Anya? Kanyat sasawa mo. Mano natawan tinapalabas? Sigurado nga at the record ti ospital. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Wala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atat mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol ka dagiti a records. Agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adagayam siding tiinyanak ko. Imposible mat arugit tinakitak. Kasano napasamak? Katawa mat siding ni Chloe. Oh. Dayta tinuktalak.
No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. Mala. Mangalak iti detective tapno tumulong iti amin. Tapno saan kan nga agtaktak kan agbanno. Plantsaem amin dagita. Kitaem dayta bestidak akabarbaro ta plantsaem ana imbag. Aramatek dayta inton rabi. Amin kadi dagita ket plantsaak nanang. Ada ngamin aramidan mi ita ije pagadalan. Mas importante dayta plantsaem ngem ti kunkunam nga aramidem ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos nanang. Adu pay ti activities mi. Kayat mo asawan. Siyak ti agplantsa. Plantsaak to kumainton rabi iti dadduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasem kit de tapno malpas adagos. Isardeng mo ampay tar aramidam, tay sakduan nak ititigos ko. Ilipas ko pay kano dayto tatang. Mapanak pay ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas? Makatigdigos akon. Ing kayon ije gripo tatang. Isamsambot ko ngamin dayti plantsaak. Anya mapan ni Jay Gripo, danga. Adda kang arot na para sakdo. Mapanak pay ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramagan na eh. Anya jay kasla maururam. Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae. Imparabaw na ti plantsa iti kabarbaro abadok. Kat nauraman. Payman. Ay ve! Ayan mo! Ay ve! Napansin Macdo, ititigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikatin nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin da jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito ita plantsaan ka. Nauraman ti badok. Nanang, imbaunak mat ngamin ni tata. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plantsa. Umay ka tasikaman ti plantsak. Tumaraya ko na. Hay! Agsabli ka ditoy! Apayatin maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatam man ni Ivy! Taplantsak ti rupa na! Tumaraya pa. Hoy! Ginak itarayan! Agsubli ka ditoy! Huwento! Kamatam man day ta babae na plantsak ti rupa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatanak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupag. Padasag ti bapan iji balay da Dave. Didak masurutan ijay. Dani ako ni ti kalsada. Agtarayak pa pumanlasew iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunam a detektive. Asidegtan, dito iti imbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko. Asapay ko matamalaw-lawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglegor? Iso anak ko na nga nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsot iti. Nakitak a talaga ti siding sakbay anawananak iti puot. Tiyakon ammo ti simmarono anapasamak. Adak iti dalan ko nagapu iji Manila. Iti nagpasngay ka. Iso adyak na abutan. Maawatak mo kit. Ha! Ada babae nga agtartaray. Ti preno ko! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitaan. Ay, susa. Ayan na nga'y. Naitarayan na kakadin ni Ivy. Iti nakita na akam kamatay. Dinardaras na tinagbalasay. Diyak apo no natalan. Apay ngarud a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ka na atalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Hintanto kitain inton madamdama. No intaray, tinakadong parken ko na yung ospital. When no intarayan da. Nakitam kuma at tinakadong parken ko ana.
Tadawatan ta iti dakkel agatad. Nalipatag bitay. Nagamaka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatay kami. Awan pa'y po ti balasan. Apay kastoy ti rignak. Madanag anak unay. Asidag tayo na ti ospital. Pagkalmaan ti Ritnam. Nakakaasi ti tsura na. Awan po na. Limitam ti takyag. Kanabaga na. Awan mo't unay tinadangran ko na. Tanakaprelo ang adagos itay. Apay akas na nabambadnog nagtartaray. Ada tayo niti ospital. Malangarod. Bumabatan. Sinalbag? Saan ka makairwar iti kwarta? Di dakmat awagan. Wenno sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awanan ti kwarta ka. Pimanawak pa ijabalay ti gayom ko. Papanak nga ruditan. Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanan ti para trabaho dito'y balay. Sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ayawan nagluto iti kanantayin ton madamdama. Sige man lang ay. Visit kit day. Jak lakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino ngay ti mga ramid kadagita. Sa bagay Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan. Tapno adag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid da attest. Apay nga ron, nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu, iti pan nakadungpar na. Pero mi adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin na kun kriminal. Kasano ko mga agbalin ka kriminal, kat saan mumot nga ingagara? Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apaman, naplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo ngagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tumpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tinak maturog. Asino nga'y ti agluto ka nagsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tana uram met yebistida. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anyang itaramidin ta dito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Asino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay? Kumusta ka, iha? Kumustan ti Ritnam? Sa dino ti ayan ko. Sino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat nagan dagiti dadakkel mo. Awagan ta ida. Taumay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan ti dadakkel ko. Apay, nagtalaw kakadi. Nagdarayak, takam kamaten da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya, apay aplantsaan da ti rupam. Naranggas da kanyak, ma'am. Irurumandag. Anyat bason mo. Apay aplantsaan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang amapan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo
Tay di makadano nag-ijibalay mi. Anak kasusoon ititimba. Isabsabat ni nanang ti plancha. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimalasiw ka iti kalsada. Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Masya nakunay kankwana. Ala, umayak to dita, nurumwarak dito opisina. O sige, taurayan ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybay akpay lang nga makaturog. Takas lakayat na bay ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kaya. Tanaranggas da kanukan kuana. Intarayan na ida. Tadagran da kanu. Anya, udno ka di data? Uwan. Makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Malangarod, urayan dak dita. Bye! Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganda ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijeta nga. Anya nga itati kanenta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Daytoy itatirigat na. Awan ti bonta. Apay, di pala simang putmay. Daytoy nga ibay. No ayan nakit nga taa, nunap-napanan na. Ay, sapay di tapay nagsweldo. Inta ko mamangan ni Jerwar. Iha, kumusta itang tirik nam? Mayat-matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tamakaawid ka. Kabutang ko tananang kantatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yo. Uray awan sweldo. Basta ang tuloyak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. No jak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apang madayaw. Inton agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kadayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apang madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yo. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak iti balayo. Wen, yawid da ka ijay balay, apaman ang makarwar ka dito ospital. Daytoy ti balay mi, iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ak unay, ma'am. Nagdakkel matgayam ti balayo. Wen, iha. Medyo adon tilangan mo. Gapo iti pan naka-ospital mo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam iti pagadalan nyo. Agyaman ak manen, ma'am. Sige. Ingkapay aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako, nay, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga. Kas kay la santa. Kasta ko man nanang ko. Nalabos mo't dayta santa ako nam, iha. Sika? Amira. Mom dayti balasang? Ti kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am?
Apay anas daw kalaunay ang nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira, kasla nakitkita kayon. Nakakitkita ang nga takada kayo. Kwa, ay, jak mo akan ka basang. Saan nga ta nga da kayong ingas kwa nakitam? Basta da nakakitkita ang kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi bakpay, no sa dino tinakakitkita ang kada kayo. Ay, amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay ang naglangan ka iti makadomingo? Nandong parak itilogan. Katimpandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo. Saan mat kiti unay anapigsa? Limitem laang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka. Di dapay siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawidak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmadi ka no ti bagina, ma'am. Iso asyak tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diyak nagbidot ang nangiyawid kan ka. Angam, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto. Taan ngamin agtrabaho iji balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Ti pa nagtrabahom laka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adida kasapulan. Taam da anak kamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak. Nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Addan, napanay ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sama ti ospital idi. Ti ngay sigod nga ospital. Nairaman nga ta. Dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital. Dahita ti ditayam mo. Sapay lako mga rod. Taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat ko adoktalan, Amira. Doktalan? Kunam, madam? Anya ngay dayjay? Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy? Wen, nalagaan tirik nakan kwa na. Nagsingpat nga ubing. Kat, ni Senyorita Chloe, madam. Saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan kwa na. Agdisnudo nga agawid no kayat na.
Naimbag tadwa talaan dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingag. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kadi, basang? Nana. Day tinaudi. Kat plantsaon ko man ni nanang ti rupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan ti lugan anang sagid kanyak. Apay ang plantsaan na ti rupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaonak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amo ana oram gayam ti bestida ni nanang a plansaak. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo? Kasano ngay numay da ka alaan dito eh? Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan nasidag ngamin tirik na kada Ma'am Cristel. Kan sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da. Anak da kunam? Nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan expoiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masignan ang naatalan, gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay, kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalog. May raman ka pa'y tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Dita ka di sa pulon? Kasano no nagpulong kadagiti masignan? Kayat mo ka di ang mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takot may balbalodan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga gawid? Day tangarod ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Sino ka di day taoy? Kabarbaro ba't number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupam? Di na ka disapsapulan da papakan, mama? Ay, kunada mo it asika kanu ti pimanaw. Isu asika kanumat ti makaamong agawid. Anya, magtanda kita anak-anak? Di da pa'y amo sapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit man timbagam? Addaak di tiruar? Kasano nga ibagam nga da ti anak da dita? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak pa'y kid din. Ay, si kaabak-bakatan. Agkabaw kansan. Saan mo nga mo ti sasawam? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Niyamot da ito yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung maditalamsaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen na rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak di taagdan. Nabannog sa idinagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilutak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita, inayadak nga ilutan, ma'am. Nagmayaten, anak ko. Baka ginawak. Nagsingpet ka nga ubing. Apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinigpidot daklaang. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpat nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan ije pagadalan da.
Bareng ano di daalan dito'y balay. Panagkunakit kaya't namatagyan dito'y. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbangpet ni Chloe. No naibusan ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi a kababalin na. Imbag pahay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. No apay kasjay na. Di na kaya't ipadisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibat ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Oh, awan ka din tinamnamak amalawlawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpasngay ka? Wen, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jak mo't ngaminon kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Oh. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Kadjakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwardakan iti delivery room. Sika nga umunat inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon, ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag kuman. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalaw wakta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na betin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ha? Ni Chloe, akanayon nga itulod ti logan, itigay ti asidag ti pagadalan ni? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Aga sidagla ang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ijo ospital. Naapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka dili na blabid mo dita. Anya kumangay ti labidag. Ang amkwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ay, saan? Ngam dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagam. Imbagak aja, imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektive. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga taapasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong ka di adina ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw. Tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalik ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay.
awit mo matisagad, basang. Adda nga min bulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod, balasang ko. Imbaglakit din, tada ka akadwak dito eh. Awan nga min klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. So badakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan ranana, nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Adda kayong matgayam diti asidag ti swimming pool, ma'am. Ambom ka di ti aglangoy, iha. Saan, ma'am? Tiyak pa'y napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na, agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linom. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalus, tap na aglangoy ta. Isuro dak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro na kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kanya. Nagpintas pa'y. Maglaak man itiigit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakit amira ti agsagsagad? Adda ka ti sa bali ang katulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! Nadi mo kaya timalmas! Ayan. Aglangoy ka! Nadi mo kaya timalmas! Anya ka dito inaramid mo? Awan tinaramid ko! Agin lalangoy? Di namat gayap ammo ti aglangoy? Nakitak ti inaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapol nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo ammo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman ak iti panang tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Ta isakit mo launay. Ti saludsod ko, ti song batam. Apay nga induron mo? Saan kumat nga induron, ah? Saan kan nga aglibak? Gaputa nakitak. Apay kumano induron ko? Di ta kayo manlangan, no asino man day ta babae? Surun kon? Ha? Aguray ka man, iha. Idi impangatom ti buok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Permi, mati si daaw yo. Umasidag ka. Kita man tilikod tilapayag mo. Ada ngamin nakitak itay. Iso ka na yun, anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita man analaing. Idi ubi nga, basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo.
Darasem, mapanta iti silid ko. Adu ti damagakan ka. Awanan ti pagbadok. Namureng dami noy. Uray siyak, jak mat makalaba, tamaturog ak iti aldaw, ta para rabi ima ngarod ti trabaho ta. Kasunod ay tuyin ngay. No agpalabata mo, awan pagbayad ta. Tamapan amin na kwarta iti restaurant. Tadi ka mo't agluto. Uray mat sika, di ka mat mapanagluto. Ay, agsubli ko man ni Ivy dito'y balay. Imbagam to mga amin nakamatag. Inuray mo kumaan nakaplantya, sakbay nga imbaon mo anapan si Macdo. Napuuran lakit nga rod ti baro abadok. Nagbutang, ta imbagam aplansaan. Awan ket ammo dayjay a babae ah. Awan na muna ko nam. Ngam dakkel gayam ti maitulong na kadata dito'y balay. Ay, wan nga rod. Di mo lagawi dun. Agtugaw ta diti katre, taad dadamagakan ka. Ay, agtugawak iti katre, ma'am. Wen, anak, napatag ti pagsaritaan ta. Anya ka di pagsaritaan tayo, ma'am. Idinakitak ti siding mo. Interesado ak amangan mo, no asino dagiti dadakkel mo. Saan ka di nga imbagam anaranggas dakan ka? Pudno day ta, ma'am. Kayat ko amaam-am mo dagiti dadakkel mo. Jakon kaya ti agpakita kadakwada, ma'am. Dangrandak lakit di. Anya ka di tinagan dagiti dadakkel mo. Mia ken Juancho, ma'am. Anya. Asino ka di dayja babae? Ta isakit ni mama? Imo nagdapay iti kwarto na itay. Ay, tinagan na. Napadungparan da mamam, kat inpanda iti ospital. Ita, inyawid da ditoy. Masigurado nga inggagara na tinagpadungpar. Tapno makastrak dito'y balay. Saan mo't akas ti panagkitak ka ni Ivy? Nasingpet ka nagagat nga ubeng. Kasta lang ita taada kayat na. Ngam inton agangay, amangan nagtakaw. Saan mo't akas ti panagkitak kan kwa na? Di mon isakit jay saan mo unay nga mamo. Agpada kayo lang kan ni mama, nagpaalilaw iti dayjay a babae. Mia kan Juancho kunam. Isuda ti dadakkel mo. Wan, ma'am. Am-amuyo ka di ida. Sigod nga agkaadalan kami kani Mia. Kanayon nakidi nga apaan. Taapay, ma'am. Apay nga apaan na kayo. Jakman maawatan. Sigod nga gusto ka ni Jake. Ngam siya ti pinili ni Jake. Ay, ma'am. Pang-asiyo. Tadida ko makagura. Gapo kaninanang ko. Aawan basol ko. Saan, iha? Saan akas takakiting ti panagpampanunot ko? Kasyan ka. Ngam adda kayat ko adoktalan. Kayat ko amakasao ni Amira. Hello, Jake. Pangaasim ta umay ka adagos ditoy. Apay, adda parikot. Basta umay ka, kasapulan ka ita. Makapadanag ka man. Di mo mat ibagang arot tapno di nakpagdantanagan. Maipapanday to'y itibagbagak at siding. Sige nga rod. Urayim na kundita. Sige, urahin ka. Tapagsaritaan ta na imbag, ti aramiden ta nga addang. Api ka di pinagawid na kat madama ti trabaho. Amom, adda nakita kasiding iti likod ti lapayag ni Ivy. Dinamag ko no asino dagiti dadakkel na. Kat da ka no Mia kan Juancho. Mia kan Juancho? Agaman niya kuma, no isuda. Naku na ni Ivy,
Akas lasaan da kanu nga anak, tanaranggas da kan kuana. Apay nga rod apinaayaban na. Ni Mia tinangirekomendar kan ni Amira akas katulong ditoy. Kaya't naasawan, agam amuda kan ni Amira. Apay kumano agam amuda. Adda atap ko, Jake. Iso amasapul nga agpa-DNA kami kan ni Ivy. Kastamot ni Chloe. Alah, tapno agtal na ti panunot mo. Umanugutak iti kayat mo ang mapasamak nga agpa-DNA kayo. Dawat ka saan mo pa yung ibagbaga kadakwada. Mga laak, iti buok mi atalo. Sige. Mangala ka. Takuyugan ka iti laboratorio ti DNA. Iha, anya ka diti kasangay mo. December 25, ma'am. Agpada kayo iti birthday kan ni Chloe. Kasta ka di, ma'am. December 25 gayam ti birthday ti anak yo. Wen iha, mga laakman iti maysa abuok mo. Apay ti buok ko, ma'am. Sige, mangala kayo latta. Atidog ngamin ti buok mo. Kat maay-ayo aklaunay. Itapay lang, kablawan ka. Imbaga ni Sir asika kano tinakagunood iti kangatuan a pamadayaw. Nasaya at mat, tapno makapagtuloyak iti kolehiyo. Mom Dave, saan ako nga gawawid iti balay mi? Nagsingpot man dagiti nagkamangam. Nasingpot da. Nila ang Chloe nga anak da tinaloko. Nalaing nga agibaon. Uray no di nakasaksaktan. Induron nak iti swimming pool iti naminsan. Inarayat nak ti inana. Nakasingsingpot ni Ma'am Cristel. Kasanon maawan ni Ma'am Cristel? Anya nga ta ti aramidak. Ibagak nga ta ni Mia adda ditoy ni Ivy. Ay naajak amo no niya ti aramidak. Nana, apay ka di adi kay makaid na. Ada ka di parikot yo? Ay, awan ti parikot ko. Adala pa kariribukak. Anya day ta pa kariribukan nyo, Nana? No si kakadi ti adda muna apalimad. Ibutaktak mo kaday. No si kalaang tinangitalkan da iti day ta apalimad. No makapadakas iti sa bali, nasaysayak nga ilimod ko laangan. Kasta kaday? Ay, jak amo ti aramidak. Hoy, ingka man mang timpla iti juice, kan mang palaman ka iti sandwich ko. Iyag mo dito'y salas, ha? Wen, ma'am. Anya ka di a flavor ti kayat mo a juice. Uray, anya ti timplaam. Ngam no saan ko akayat ti timplaam. Sukatam to. Ha? Saan ka di a nasaysaya at nga ibagan mo anya a flavor? Tapno saan ta nabaliwan? Apay ka di a nalalaing kangam siyak, ha? Naisarsarong ka lang ditoy. O sige, inak nga rodan, ma'am. Kartingam, jak kayat tinabuntog. Cristel, positive kayo ka ni Ivy. Negative mat ka ni Chloe. Kunakon ka. Adda nga minsiding timpas ngay ko. Angam, apay anaya dayo kanyak ti anak ko. Agawitan, Jake. Kaya't kung arak ko pan iti nairot ti anak ko. Masapol ang mabaliwan ti birth certificate ni Ivy. Data DNA, timang panaknak. Mangayad tanton iti abogado iti balay. Kan paayaban tamat damiya kan Juancho iti balay. Kasla imposible ti amin. Isumot lagayam anaglagan ti riknak ni Ivy. Isugayam ti anak ta. Ang apay ani Chloe ti dimakal iti pudirta. Basta paayaban ta damiya kan Juancho. No iputeng da nga anak da ni Ivy. Ipa-DNA tamat ni Mia kan Chloe. Saan ka di ako na agpada ti birthday da Ivy kan Chloe? Amang ano,
Kagiddan mo iti ospital. Amangan no na isukat ti ubing. Ammo da siguro asaan da nga anak ni Ivy. Isu arin ang gasanda ti anak ko. Arakupan ka man, anak ko. Isu matlagayam analagan teriknakan ka. Ta anak ka matgayam. Ha? Ma'am, hindi ka maawatan, ma'am. Anya ka di ti bagbagayo. Anya ka di drama da itoy. Hoy, babae. Anya ka di timpakan mo kada papakan, mama. Takas ladida mo tar aramidan da. Chloe. Saan mo apagsawan iti kasta ti anak ko? Urayom ti umay ataw. Talawlawagan na ti amin. Amira! Ingka ayaban damiya ken Juancho ditoy. Saan mo nga ibagbaga nga adda ditoy ni Ivy? Nasaya tapinatgan nyo ti awis ni Mia. Yamamok dagiti kakadwa tayo ita at talo nga abogado. Isudo ti mangurnos iti rumba nga maaramid. Anya ka di ti kayat asawan da ito'y. Sakbay anaawaнаnak iti puot idi nagpasngayak. Nakitak ti siding iti likod ti lapayag ti impasngay ko. Awan amok iti dayta. Basta anak mi ni Ivy. Kan anak yo ni Chloe. Adtoy ti resulta ti DNA amang panagnak nga anak mi ni Ivy. Negative mat ti resulta ka ni Chloe. Makalibak ka kadipay? Ay, awan amumi dita. Tapno amom Mia. Impudno ni Amira amin kanyak. Tati ipagarup na. Kat nasayaat kayo kan ni Ivy. Ngam saan mat gayam. Ta nakakaasi iti pampamayan nyo. Kunana no na anus kayo kan kuana. Ngam saan tarangranggasan nyo ti anak ko. Anya? Kuha. Ammom asaan mo nga anak ni Ivy. Isuari ng ranggasam. Idinto ta impay mi kan ni Chloe nga anak yu ti amin akayat na. No agdarum ni Ivy, makulong kayo adwa. Saan kumaa? Saan na kami nga ipabalod? Pangasiyo. Nagdakas ka, Mia. Nakadakdakas ka. Iso amanipod ita. Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupam. Diyak kayat ti pumanaw dito balay. Mama, Papa, uray sandak nga anak. Dito yaklat ta. Anya ti makunam, Cristel. Ikarik, mama. Agbalbaliw akuhan. Ikarik. Mama, Papa, patgan yun ni Chloe. Inkarinamat ng balbaliwan. Nakakaasila ang itisidong dananang kandatang. No makipagnaad kadakwada ijay. Ngam, Ivy, anak. Mama, ikarik. Agadala ka na imbag. Ivy, sorry iti kinadakas ti ugalikan ka. Ngam ikarik. Sana na maulit. Mama, ibilang daklat ta ko mga anak. Lukas ta. Agyan ka dito'y balay, Chloe. Agam laglagi pa matin, Karim. Agbalbaliw ka. Uwan, Papa. Tangay kid daw ni Ivy nga agnaad kalata dito'y balay, Chloe. Patgan mi da ita. Alamiti ka nito nga agsubli ti dakas nga aramid kan ugalim. Lading itag. Ngayon pumanaw kan dito'y balay. Makipagnaad kan itipudno adadakkel mo. Uwan, Papa. Agbalbaliw ako.